أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Far'un yajibu ala al-mar'ati ta'allumu ahkamil haidhi wa ma ma'ahu. Wajib di atas seorang wanita oleh mengetahui hukum-hukum haid dan perkara-perkara bersertanya haid. Ini terhadap orang inang berkewajiban untuk getepu kiban-kiban hukum haid dan perkara-perkara yang berkaitan dengan haid, iaitu hukum istihazah, hukum nifas, dan juga bagaimana perkara-perkara yang haram dengan sebab adanya haid, dengan sebab adanya nifas, dengan sebab adanya istihazah. Maka wa yahrumu ala zawjiha, haram terhadap suaminya, man'uha, oleh melarang istrinya daripada keluar rumah untuk belajar ilmu tentang haid dan yang berkaitan dengan haid. Illa in alimaha, kecuali allamaha, kecuali jika mengajarkan ianya si suami akannya si istri binafsihi, dengan dirinya suami, au bisualihi, ataupun dengan bertanyanya suami. Jadi begitu juga terhadap seorang suami yang dia itu punya ilmu ataupun faham ilmu agama tentang masalah haid khususnya hino, maka nyo le suami ga ajarkan kerog perumuh ganyan mengenai tentang masalah haid, ataupun menyo seandainya hana ga ajarkan kerog bedah bati si suami yak tayang yak belajar ile bak para alim ulama, kemudian ajarkan perumuh nyo lebih baik ketimbang nanti si draw perumuh ganyan gejak tibik ke dihuluah. Makanya seorang suami dia itu mesti faham ilmu agama agar dia gepurno perumuh dan ane ge hana payah untuk gujak bak, hana payah untuk gujak bak gob. Ya benar. Yang ka boleh. Kemudian wa yahrumu 'alaiha al-khurud, dan haram di atasnya si wanita al-khurud, oleh keluar li ziyaratil kubur, bagi ziarah kubur, au ahliha, ataupun bagi mengunjungi ahlinya si perempuan, keluarganya si perempuan, au ghairihim, ataupun selain mereka itu keluarga, au li huduril majlis zikri, ataupun bagi hadir ataupun datang kepada majlis zikir, au jamaah, ataupun hadir bagi datang bagi majlis jamaah bi ghairi ridahu, dengan tanpa izin suaminya, makanya nyo perlu digarisbawahi ko. Jadi terhadap orang inang haram bagi ganyan untuk getibit uluar rumah, termasuk haram bagi orang inang untuk gejak ziarah kubur munyo hana izin lakau. Cedera orang inang beda ganyan gejak ziarah kubur sedangkan hana izin lakau, maka hukumnya haram. Ya, ziarah kubur hana izin lakau hukumnya haram. Kata bo. Kemudian orang inang getibit uluar rumah beda ganyan kang gejak ziarah kubur tetapi gejak bak keluarga drog, gejak silaturahmi bak keluarga drog, hana izin lako, hana ridha lako, nyo hukumnya juga haram hukumnya.
Kemudian gejak ho lain, ho lain. Berarti gejak ganyan bukan bak keluarga, gejak bak urung-urung yang lain, gak merumpuk ngan dan lain segala macam. Sedangkan status urungnya adalah isteri seseorang. Nyo hana izin lako harim jak. Menanti lom harim jak terhadap sidra perumoh untuk bak majlis zikir. Bab majlis zikir, yang majlis selawut, majlis, pokoknya majlis zikir lah. Nyo harim jak sidra perumoh, munyo hana izin lako, hana rida lako. Begitu juga untuk hadir kepada jamaah. Sidra perumoh gejak lakukan sembahyang berjamaah juga nyan. Gejak lakukan sembahyang berjamaah. Kedai masjid umpama. Maka harim jak munyo hana izin lako. Nyo kan jelas no? Makanya terkadang menyona bati di antara gurai-gurai gitanyo, abu-abu gitanyo yang langsung disampaikan dengan tegas. Gelarang bagi orang hangga bijak di OGO di saat na majlis zikir, di saat na majlis kadang-kadang majlis dakwah dan segala macam. Nya bukan getam karena emosi, bukan getam karena bunuh istilah haji. Nah, hal yang memang menyangkut dengan kebutuhan ataupun duniawi bunuh. Kan halnya memang. Dah memang hukum agama. Ada murun kena omai tungkunyan mati hang bijak mati urinong untuk jak-jak jauh jak-jak majlis zikir. Pakon karena hana sojak bagaknya kadang-kadang menan. Padahal kan hukum agama memang. Hukum agama terhadap sidra orang inong yang ka punya suami nyo untuk jak ziarah kubur harim menyertai hana rida suami. Untuk jak berarti silaturahmi bak keluarga drog harim munyo seandainya hana izin suami. Untuk gejak berarti kan bak keluarga drog babak tempat yang lain. Tengok kan? Babak yang merumpuk ngon nyo harim juga bila hana izin suami. Kemudian menanti jak bak majlis zikir, jak bak jamaah nyo harim nyo hana izin suami. Munyo seandainya gelom na suami, maka izin daripada orang tua. Hino butuh kepada pencerahan terhadap orang inang. Yang mana terkadang orang inang udip dalam keadaan bebas yang hana mau tahu. Tengah-tengah malam di saat perlai tibit yang ketibit laju. Ya kan? Tengah malam perlai ketibit laju, hana mau tahu kan. Ya, makanya sabi-sabi dah pegang kewajiban berarti terhadap seorang isteri kepada suaminya. Pada dasarnya hanya dua yang menjadi kewajiban utama. Yang pertama adalah sidra perumoh buti dua inan baremoh lako hanjit jak-jak saho munyo seandainya hana izin daripada lako. Walaupun wa bak mak dra sekalipun. Wa bak ayah dra sekalipun, wa berarti bak urung cik dra buno munyo hana izin lako hanjit wa walaupun urung cik tengah sakit. Hanjuk wo. Makanya baik sampai nanti tak pegah hanya berarti kata langgar. Kata langgar. Tapi keji hanjuk tak haram hukumnya. Ini kan jelas kan? Aku yang lakon ti haram campur moja bak majlis ilmu, aku cuman bak majlis ilmu yang pernah lahir aku masalah ilmu lah. Munyo mandu macam kun majlis zikir berarti tempat-tempat zikir lah lagi contoh kena yang meratik ramai-ramai mesti ataupun jak-jak bak majlis selawat ramai-ramai. Yang hana izin daripada suami hanjut. Intinya munyo terlepas daripada khawatir fitnah. Munyo seandainya tidak khawatir terjadi fitnah jika hari menjuratna. Ino munyo hana khawatir fitnah. Buktinya berarti urinong nyan watai gejak ligatnya. Ya kan? Watai gejak ligatnya ramai-ramai gejak. Bersama dengan orang inang yang sikah dapat terpercaya. Tapi munyo hana izin kau tak hanjit jak. Mamunyo seandainya memang tadang orang dikhawatirkan terjadi fitnah, maka nyo cik hana pelai pegah le ada ana izin kau pe harim jak. Kau majlis zikir, Majlis ilmu. Munyo majlis ilmu berarti kembali kepada buno. Munyo lako yang lako sidra orang yang faham. Ya kan? Sidra orang yang juga puno kera nyau luar cah hanjit debit. Cah hanjit puno luar. Nya ilmu yang farduin. Apalagi ilmu yang fardu kifayah. Ataupun bahkan ke ilmu yang fardu kifayah katuk berdasarkan sunnah.
Toh, igaknya untuk mengenai tentang kadar kewajiban, kasih bukan kadar kewajiban. Ya kan? Untuk kadar kewajiban kasih untuk ilmu. Untuk selebihnya kenyoka sunnah ataupun fardu kifayah hukumnya. Ya, bila hanaun lain. Maka bawatannya kiban terhadap posisi perumoh. Kaharim tak? Ya. Kaji dong tingkat tak nak sebuah videonya bukan mengadu domba. Nak sebuah video daripada Abu, ya kan, termasuk Ngarasa Lalung Muzakarah katanya, termasuk almarhum Abu Tumin menyampaikan mengenai tentang uri-inang yang jak bak majlis zikir. Maka hina yang apalagi lewat batasan balat, ya kan, kaji jak kali dalam kampung dro. Nyo hina dikhawatirkan tu hina na permoh gop. Yang hana izin lako maka hukumnya haram. Jadi tu untuk khadam lako wajib. Jak majlis zikir sunnah maka hukumnya haram. Kaya hinolah. Tetapi walaupun menan punya nahal memang yang bisa dipastikan hanya terjadi sesuatu yang dapat menimbulkan fitnah, maka hino na sabah kemaslahatan. Hai gejak urinang sabe geroro ke. Ya kan? Urinang sabe geroro gejak. Jadi punya urinang sabe geroro gejak. Jadi kan hanya terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Kaya kan? Sama dengan punya di saat kalagayan Hanapu. Tapi intinya punya seandainya lako mampu bahir rumah dia zikir dengan lako lebih pahala dan lebih romantis dalam kaya kan. Cok punya hawa pakai mit, pakai belau mit tambah kunci betul-betul rumah nak musuh. Ya kan? Masa melawa kena dengan rumah tarik nan dua. Kaya leh. Kau pun man pada tebik luar. Nyor secara hukum leh. Yang nak mahu kesimpulan salah faham tu. Intinya sidra rumah muyo hana idilako untuk jak ziarah kubur haram, untuk jak kunjungi keluarga haram, untuk jak berarti merumpak dengan haram, untuk jak berzikir haram, untuk jak jamaah haram, muyo hana idilako. Walahu watuha dan boleh baginya suami watuha oleh bersetubuh dengannya isteri akbar tuhriha sesudah sucinya si isteri bila kirahatin dengan tanpa makruh. Dengan tanpa makruh. Wa in khafat audat dam, sekalipun khawatir ianya si perempuan akan kembali darah. Sekalipun khawatir ianya si perempuan akan kembali darah. Jadi terhadap lako kerana menyangkut bunuh dengan masalah terhadap lako di saat perumoh gaknyan ka hanai tibit le darah ka putuh darah nagayan ka suci kena pegah, maka nyan langsung jujur bersetubuh dengan perumohnya hana makruh. Walaupun le perumoh bunuh le uri inang gedara khawatir umahnya untuk ditibit lam darah tu le tak bersetubuh untuk kai tibit lam ternyata hana suci, tetapi secara adat bunuh nyo ka suci gaknyan. Kena kan? Maka gemano laju dia gemano nyan kajit pakai urindang nyan, hai kajit bersetubuh dengan urindang nyan dan hukumnya hana makruh. Walaupun kekhawatirkan batile uri inang nyan, kekhawatirkan le urindang nyan kepada terjadi keluar darah kembali. Kenapa? Lakin akan tetapi yundabu lahu tawakuf ihtiyatan, akan tetapi disunatkan bagi lako untuk perhatian puasa julai ziat. Betul-betul berarti kabeh baru geeh dengan perumohnya ihtiyatan, karena untuk mengambil kepastian, untuk cok ihtiyat. Baik itu kadang-kadang kan ahli berhubungan kedai tibik darah, tengah berhubungan kedai tibik dalam darah hot aja tayo. Kayo kan? Karena kan sangat berat larangan untuk bersetubuh di saat orang inang berhaid, dilikat ka jelas berarti. Akibat bersetubuh dalam keadaan haid kan. Kena berlikat al-wat'u fil haidhi kabiratun, bersetubuh dalam keadaan berhaid itu dosa besar ke begah. Kan dosa ubud kabirah, dosa besar. Kan? Dosa besar. Wa yukfiru mustahiluhu, dan kafirlah orang yang menghalalkannya. Jadi menauring yang pahala bersetubuh dalam keadaan haid nyo hukumnya haram. Makanya le perumoh pi nyo seandainya lako kam karat atam ni tengah meh pegah stop ilai. Nyo lun tengah lampu merah
puasa ile mun 7 huruf. Untuk baru kaza pijit. Menang ju pegah baca je lah. Kaza pijit. Baik inoi le tengah lampu merah yo. Dosa tu dosa raya. Ka. Baru dibolehkan 4. Kena kepuas dekat kebolehkan. Bila seandainya dikhawatirkan terjadi zina. Pilihan bak lakau tanya 2. Menyokan bati bersetubuh dengan getanya. Ganyan akan gemzina dengan urinang yang lain. Makanya jok aju. Jok aju. Bukan dalam artian boleh benar. Tapi ipai. Lebih ringan. Dosa. Berarti bersetubuh dengan inang roh dalam keadaan mahir. Ketimbang daripada. Berzina dengan orang lain. Yang namanya kedua-duanya adalah dosa besar. Yang ka ya? Ka. Faedah. Bermula ini itu satu faedah. Al-wat'u qabla al-ghusli. Bermula watak. Sesudah mandi. Fil haidhi pada haid. Qabla go. Al-wat'u qabla al-ghusli. Bermula watak sebelum mandi. Pada haid. Dan au nifas ataupun pada nifas. Yurisu juzam. Itu mewarisi ianya bersetubuh. Akan penyakit kusta, penyakit lepra. 4. Fil walad pada anak. Pada anak. Kama qila sebagaimana barang dikatakan orang. Wallahu a'lam. Awi nifasi. Ini apa itu leh? Jadi kepegai no. Menyo bersetubuh segala mana. Berarti sidra urinang ka putuh haid. Sidra urinang berarti ka berhenti keluar darah haid. Sidra urinang berarti seorang perempuan dia itu sudah berhenti keluar darah haid ataupun sudah berhenti keluar darah nifas. Kemudian suaminya dia itu langsung melakukan persetubuhan padahal belum mandi. Itu bagaimana hukumnya? Maka akibat daripada persetubuhan itu mewarisi anak yang dilahirkan nanti menjadi anak yang kena penyakit juzam, penyakit supak, penyakit kusta, penyakit buduk, penyakit lepra. Bahasa Indonya kusta ataupun lepra. Kusta ataupun lepra. Kan? Jadi nyanban akibat daripada melakukan hubungan intim sebelum mandi. Apalagi belum putus darah haid, belum berhenti darah haid, belum berhenti darah nifas, sudah barang tentu lebih lagi akibatnya. Bisa-bisa sentai itu dia boleh sama sekali itu brok sentai. Suak rumput suak betul sentai aku haid cacah-cacah dah dia boleh. Kau dah nak bayar yang payah rajuk kami. Ya kan? Hai cang-cang rajuk kami deh. Mak pu je nampak pakai le. Hanya. Makanya gelarang dalam agama. Makanya hikmah daripada larangan dalam agama terhadap sesuatu hukum, makanya kembali kepada diri kita. Berarti hal yang god untuk kita nyo. Makanya dilarang. Kan? Pu. Sekedar basuh mulut kan baru beli dengan betul bantang benar kan? Kamakila nak rumpukah wallah alam boleh punya betul kan? Kamakila sebagaimana dikatakan orang benar ataupun tidaknya terlepas wallahu alam, Allah yang lebih tahu. Kan? Makanya ke wallahu alam. Hai kena lagi contoh merumpuk lain dalam Fathul Izar. Kena ke pegah? Man jama'a fi dhulmah. Man jama'a imra'atan fi dhulmah. Si berangkasa yang bersetubuh dengan perumah dalam keadaan seput hanau di lampu. Ya kan? Kayo kan? Putar ke pegah nak? Mewarisi kepada anak yang black juga. Hana terang ada untuk dia lain. Bahkan kan
na riwayat gepegah anak menjadi gila gepegah hanaga tabiat kepada anak. Kibancik gepegah hanan. Salah satu berkaitan hikmah gayu berhubungan dalam keadaan baik terang tat, baik tepuk tat. Sehingga akan melahirkan anak yang okey lah. Kaya kan? Hanjir. Olehnya kan kena nak sampai dalam kan punya dalam Fathul Izar hanggebi berhubungan dengan perumah tu di saat di bawah bak kaya yang mubah ke apa? Ada orang kaya kan tiga gocok kesempatan kayu bak kaya ni. Urip pican. Kadang-kadang nak pegah lo kan. Hai kemenan kadang-kadang nak pegah lam perumah ro pernah dah perumah ro kan hanya gepegah nan dikhawatirkan anak yang lahirnya berarti akan meninggal dalam keadaan reruntuhan bangunan gepegah meninggal dalam keadaan berarti runtuh bangunan ataupun sesuatu berarti sehingga membuat dia itu mati yang dikhawatirkan yan hana kebi-kebi maksudnya hana pasti katanya. Hello nyan hikmah angku nya pa hana patih adayan. Nya pa hana pa? Patih. Nya so gro-gro yu. Ka? Ini pada pujuk goreng katanya. Ini pada pujuk je ambek bilang belangong. Ka. Makanya kan kanyo yang berkaitan dengan atas katanya le tungkulut mau taknyo intinya nyan kan tajribatnya kena pegah nyan hasil riset secara adat. Jadi gara-gara menan hal sesuatu. Jadi hana akan sabar kepastian. Intinya memang tak pubut karena Allah, nak baca doa berarti lagi yang dalam anjuran insya-Allah akan terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Ya, lagi contoh kena pegah. Makruh ketanya berhubungan di saat bulan Ramadan. Malam raya makruh. Ikut takbir katanya. Kata takbir lain. Makruh hukumnya. Makruh hukumnya. Apakah makruhnya membawaki kepada sesuatu berarti hal yang hanagat? Intinya menyertanya uragam kapelek nyan permohonan pakan man. Pakai doa. Kaya kan penting berdoa berjerah supaya baik berhubungan dengan syaitan. Menancit bawai bulan hanagat ke begah. Pak pertengahan bulan hanagat, bak akhir bulan hanagat. Nya hanagat nyan pat punya negeri hana pelai punya kapelek apa masalah hanagat. Lagi kita yang urung menikah tunggu nagat tunggu dah menikah boleh nyok. Nagat dah menikah orang nak pelai menikah. Kau berak ke pelai? Napa yang menikah? Nak, apa masalah nagat mah? Yang jika sunnah, jika kayu. Anikahu sunnati. Mungkin sunnah hanagat apa but? Ya, maka ya hanagat pat. Ya hanagat tanya semke hanagat. Ya. Olian hanggebi tengah pegah haba kaya aku official kaya kan? Tengah pegah haba hanggebi aku official pakon. Lahir anak bisu. Menyo kawai dah pegah haba tengah dah bubuknya lahir anak tengah hantik pegah balik. Ya, hantik pegah balik. Nyan Kak. Hanam dah. Justru ke kan nyan kan bak ketayo. Intinya yang gepegah di dalam kitab, menyo dalam hal masalah berhubungan
Gayu berhubungan di saat berarti kedua-duanya saling menginginkan. Makanya hanya tabe-tabe di menyokak tabe-tabe kabutan. Atelah yang ni tengok lilah baba. Hanya nyo kan memang lagi kan pajanjit di saat sama-sama saling membutuhkan. Menyo lebih-lebih kan watak trade. Berarti lako menginginkan, perumah menginginkan sehingga hai pakan anak dina aku dah lagak yang bak urun ron. Karena ada pebut mengkarak-karak dan gairah mandua. Sehingga ada hanut lagak ke dia. Mamunyo ka ada pegak mukeli. Tengok kan? Ini mau cakap dah pegang lagi dah pegang. Perumah tengah magun. Perumah tengah badapu. Tengok kan? Ngan tengah mobile asap, ngan tengah hack ke. Lako guai belang. Hana mana-mana kau kenal. Nan lah anak tengoknya anak ko hack cayu jauh ni je. Cayu jauh ni wi je. Anak depu-depu ni. Kan? Kan? Jamban. Jadi intinya nya hikmah aku. Nyokon barang yang pasti tapi hikmah. Makanya god. Kayak kan puput yang god, yang jero, yang benar intinya. Jadi kan baik sampai dengan hal-hal yang sepelenya bisa mengakibatkan hal-hal yang tidak diinginkan. Atau terus terang dia pegah. Lagi contoh masalah nikah dalam bulan Safar, hanjit nikah dalam bulan Safar, apakah bulan Safar tu apa tu dari urau? Tengok kan? Hanjit nikah dalam Safar tu bulan penyakit. Mampu dah lain dengan bulan penyakit. Nabi sakit dalam bulan Safar, meninggal dalam bulan Syawal kan? Pada bulan Syawal, Rabiul Awal. Tengok kan? Mampu pasal dengan bulan sakit. Siapa gah hanjit menikah? Makanya dasar di menyokah memang kerana keinginan untuk nikah kahwa tu berarti untuk berhubungan intim peng pina untuk dah menikah dengan tabla mahar dan belanja, maka nikahlah itu sunnah. Itu sunnah. Nah ada mengguna hana istilah hana god kiban yang niat gedanya munyo niat gedanya tujuan god maka god nujul Allah. Ingat mentang posisi di. Intinya lagi ya. Munyo dah pegang hanjit nikah dalam bulan puasa dalam bulan Safar, bulan Suum. Le Rasulullah ni pernikahan ke Fatimah dengan Saidina Ali dalam bulan Safar. Mana kala? Fatimah ke penikah le Rasulullah berarti dengan Saidina Ali dalam bulan Safar penikah. Lahir Hasan dan Husain sehingga Ubainah berarti zuriat Rasulullah keturunan mandum daripada Hasan dan Husain. Munyo anda yang hana penikah Nabi. Dalam bulan Safar. Makanya hana istilah berarti ura god dengan ura hana god pada dasarnya. Nyo tergantung kepada prasangka gedanya. Munyo prasangka gedanya god maka god. Prasangka gedanya hana god maka hana god. Yang benar. Munancit. Nah, nanti dia baca-baca dalam kitab dari pun malam Senin hingga berarti malam Minggu. Nyo berarti menyosaknya berhubungan malam bulan hanagat, berhubungan malam bulan hanagat. Nya hana istilah hanagat, munyo kapal tak apa pasal hanagat. Inang dah pun hanagat. Kali hipak tanya kali tak pegak akan nikah kali. Apa anggat? Apa dengan cara yang god? Apakah hanagat? Benar. Alhamdulillah. Cuma bet tua doa tak guys. Bet sampai waktu berhubungan kita diikut oleh Iblis ikut berhubungan dengan inang katanya. Yang intinya. Ka. Pu. Kapakah menjalar lah yang pertanyaan. Kena lah sampai payah tak kena kau galak masalah yang. Yang tu ka hantruk but tembut tu. Ni lagi gaduh fikir kena. Ka. Wafil kutubil gharib. Nyo dah pegang hadis. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'anal ghaisah wal mughawisah. Nyo ingat nyo kurinang ni.
Berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gelaknat si Raisah dan gelaknat si Murawisah. So si Raisahnya, Raisah adalah allati la tu'limu. Hanya ingat tau. La tu'limu zaujaha annaha haidun liyajtanibaha. Hanya ingat. Le Rasulullah gelaknat urang inang yang Raisah. So urang inang yang Raisah, urang inang wanita yang tidak memberitahu suaminya yang bahawasanya dia sedang berhaid, sehingga suaminya tidak menggaulinya. Kemudian karena suami tidak tahu, dia juga ingin fayujami'uha, lalu suami melakukan hubungan intim dengan isterinya yang sedang berhaid. Maka ini dilaknat oleh Rasulullah. Jadi urinang pegah-pegahan ku menyuragam katoto nya ikat di pinggang bergepah dia. Kai kem pisan. Hanya hai pisan. Ilika menyaurina yang berhaid yang haram betul. Yang haram bersetubuh dan tamattu' ataupun istimta' bersenang-senang antara pusat dan lutut. Kau kan antara pusat dengan lutut nyampe muta cukai pinan, bek muta MN pinan. Apa kau payah tu? Ha? Anak apa kah? Ajit. Kan? Pakan hanggebi bersentuhan ataupun bermain-main antara pusat dan lutut karena dikhawatirkan akan terjadi hubungan. Makanya aku pegah la'ana al-Ghaisah. Rasulullah melaknat bati si wanita yang dia itu tidak memberitahu yang bahwasanya dia sedang berhaid. Dia itu tidak memberitahu kepada suaminya yang bahwasanya dia sedang berhaid, sehingga lelaki karena kepelita ketekat aja. Kau kan? Yang gelaknat ya Rasulullah. Menanti li Rasulullah gelaknat al-Mughawisah. Mughawisah itu adalah allati la takunu haidan. Ni oleh Islam sebalik. Tidra urinang gaya nahi. Kena haid dengan lako ke, alai kiban lako, alai lako hanjuk ke lako, ha api. Kau kan? Lako kadang lagi gelepak tu kadang lako. Ha nampak pakai benda kau kan? Ha fatuk tibu zaujaha. Kemudian berdusta ianya si isteri akan suaminya. Watakul dan berkata ia innaha haidun. Sesungguhnya si perempuan itu yang berhaid. Fayajtamiha, maka menjauhi ianya suami akannya si perempuan. Kan? Jadi intinya dua. Rasulullah melaknat wanita yang Raisah. Wanita yang Raisah adalah dia itu tidak memberitahu suaminya yang bahwasanya dia sedang berhaid, sehingga suaminya berhubungan intim dengannya. Maka perempuan ini dilaknat oleh Rasulullah. Itu yang pertama. Yang kedua, Rasulullah melaknat al-Mughawisah. Al-Mughawisah adalah seorang isteri yang dia itu bukan dalam keadaan berhaid. Dia tidak berhaid, tetapi dia menipu suaminya. Dia mengatakan aku sedang berhaid kepada suaminya. Kenapa? Karena tidak ingin digauli, karena tidak ingin ditiduri oleh suaminya. Maka wanita yang seperti ini dilaknat oleh Rasulullah. Nah, dom hai lagi nampak pakai lako ju. Kau kan ada je kudih yang payah dati. Hana mo pi lako. Watai pudlai sagai, watai pudlai kenyan sagai tu ngang kata watai hana dalam pergi kerja gero. Munan lako. Apa nak pakai tu? Kau kan? Maka merah tu pengutnya tetap dosa. Pengutnya tetap dosa. Apakah? Karena kewajiban bagi seorang wanita adalah mentamkinkan diri kepada suaminya, menyerahkan diri seutuhnya kepada suaminya dalam keadaan apapun. Dalam keadaan apapun, selama dalam masa suci. Tapi dalam masa haid tetap wajib untuk menjauhinya. Ingat ya. Ada orang berumah kena gepung lako. Hai nyobek yang tengah merah. Apa tengah merah harap bersama lu. Pada urang ke tengah merah ke. Hayang kan lepas nya saling mau belah. Boleh hana. Kau berusaha kabe. Pekan kana hana ngelakonya. Hang kan makna lako lain. Mesti tengah ke ngelakonya. Hana pa urang inang hana pa munyo lako ka gepele dalam keadaan apapun walaupun di atas kuda mesti turuti keinginan lako. Munyo hana dosa. Bahkan bila memang hana geturuti nyo sampai berarti munyo seandainya lako bengeh murka lako nyo sampai ibadah uringan hana diterima oleh Allah dan murka Allah dan juga berarti murka malaikat sampai kembali ridha suami terhadapnya barulah berarti god. Miana sampai dalam keadaan murka Allah dan murka malaikat.
Kan? Assalamualaikum ayah. Paket bahasa Indonesia lagi. Pakai bahasa Indonesia. Udah ada di bahasa Indonesia. Udah ada di. Kan? Jadi kesimpulannya nyoka jelas. Berarti masalah mengenai tentang berhaid nyo hindari karena akibat di raya. Salah satu akibat daripada bersetubuh dengan wanita yang sedang berhaid adalah dosanya sama seperti kita menggauli ibu kita di dalam masjid. Dalam masjid, bukan di mana-mana, dalam masjid. Begitulah dosa seorang laki-laki menggauli istrinya dalam keadaan berhaid. Kan? Kak, panjang tak kau? Alah. Padahal nak ke asbah apa tu? Lagi tak? Ha? Pergi tak air? Kapala. Pumalam. Pumalam lah ya. Berarti nyo panjang kena malam Rabu. Ha? Kajet wallahu alam bisawab.